ni Jumapili chitarikia 30 cy'umutinyo wa 5 narimo asa madhabahu y'ekanisa ya gutoka asense moya ngege musocho ekera kogenda raganga ni nchuo tosiborwe. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi umurobiri ukubwatia nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio y'abayibuli Mwanchomo ligere gitaseni kia Ndizi TV litkolia Jumamosi chitariki 29 chisebere chabono mugoroba tokwaregania senchire boikano imeya umurobirio obosera bwenge kerenga ekenero na kirebo tambe okwene kinga chinga chito chenyere koba chigo tingigwa na boigo chenyera kwa chigo twaro mulembe esegeto enene ase chinga cheito chibengani chigo chakabono ebenga nabasa ekero kende bagendrete amuno bwamate bwabo aboigo bwate oboro linga na barombanya koba wikena asokorosi chinga chiabo umurobirio yo noyo go na boigo nonye bali bare asenyomo abo bari nonye chikorera nagekogera me umurobirio yo to wakilishire bosi pi maite pasa usenare aseke gorikeria ya jinzi bagotera go ya netaniria netaniria madranyo altaba ko biro kenjera ketega oranga pasa na bokalime abono korera ito nerega igere onere ro kwene kengonya koba gako yari kabya kigima umurobirio yo lindo nyara koba wako yosera wetera ase obo koreri biri tukolera tokolera ya sentu ndende nyara koba gosanga amona into bunere botambe abagani bane banyara koba wikirane me studio karangale kyao nelibo lyago mwanchomo ligere ni golira birenga into kigima wetera ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News digital wetera YouTube Ndizi TV News na boigo wetera ase website www.ndizitv.net nyora boigo enamba ya SMS yibeta seti byago nero kobo gusanga amona into libo lyago nabigo ekerengererio kiago emarago bayabona ndare areta engana enene tucho kobo gukwanira magoro yabona tegete mbarigane bagene bane banyara ko bako kwanya yo mancho murigire abanyara ko bako kwarigane sinjiro wikara karibu sana pasta. Thank you Muralia Amisi Josephat asengencheli baga omurigereria on Ndizi TV ase chinga kechi yabona marago bangu karibisha una umuralia tikire gote abonye kubwate liswali onye kubwate engana yo commenta na ebono kuagalika niriwe iko tikaje saba sinimbia mano yebono sana pasta karibu sana biamono mtamisa soko twaregani no murigereria nintu twakwaregani ase rie marawa yabono tegerera ne buya tukwa do semani egare chinka chito nyale ko bwenera anya kubwate liborio se comment na boko wakesi egero tumanye egero toro na kitoko genda to tuwatira namo asokoro chinga chitu nyare kuwenera ase ebirebi ebono sana chinga chitu nyara ko bachiko bwenera ase chinga kiunechi konyoranga liyo mana okogechana okwemurungania ogokirira na nyomba is the talk of the day tangana nje kurumuiso ndwanya gukwana na era umurocha unyomba pasta maito buna bubuge matome ero abasachi kada tukale ko gechi boigwete ko kwana tukale kende ya twatanga nturi gwaka mwana bande njebona tigante gererega iga kimenyete buone nyomba na agachite bwatanga chirumusa toinye iga abokuru nonye pasta kwanganya abatali urarense icharende okirego ikugonya kuimukia enkwana igora sukorama awe gonyara kuba ogwaka onyara kuba koleta ogosali mara kuba yabono abageni bana abego mwanchomo ligere to go kwanera engane nyinge kigima kolendere yenge cho enene asenyomo igere component bange okonyero kabuna component ase enyomo nyuma kero kende abantu banyara ko bagoswa asenyomo
ingana nerororo asubwango iga abageni bane gose pastors bane abantu twanyare ko batukurigereria ogwakana dowry payment poro naginaga nito nyerigererie gekogera gati abange bali bakurigereria bengo teberenga abageni abo batagukwana igoro ya mangana y'ogwakana enigo especially as umugusi setup abange baterenga yaya nigo yabera obonchoreria kubwa tanyaro kanyegaria abagotanga kero yo ngorora urochara leta chombe nyenye iga ngombe ya mweru shilingi 20 ameni chiri 20 asa abantu bane kwarorere ngeyoneri butamanini asenyaro keye mbane bare ejina bigete almost 5 million. Yes. Itelia basenge ochakero boge papas yes. na kogendra pono ikina kitore ko botugo kwana ngabange banyara ko bakusanana abasibati bara banyara ko bagoswa senyuma babwato bwo bakigima njitena confirm abanga watanga utaka confirm na ngo tinde kugaya bwa misi basi mengombe kwanzira koraki Hera kana yabe chando monene pono na bokoro na nyumo sibati ya metro bwoba onene mwagwato murubenga yatika toranyara na nyaba periga batatoiga nasaga gutonjera kwanyoranga mwana yo mugabiri gari binegesyo iga abo mukungwa ukoremera kabisa gwatenga wono oyo kabero kanya utaratema na onyeri kongeri mu guchigari ya pono tukwanerenga ne yo pastors bane tunyara ko batukunyarika ngaye mbura yake tukutwitira ke kogera bono tukulire abana baitu puna in source of income wetera asogwakana wedaure karibu sana Pastor Gideon nyara ko bokuigura enkwane asemara kwa bono mbiye mona omuralia mbiye mona abategararia nande abakurigiria ndisi TV anje nare guchakira nga litangani egetabu kyo emerenganio emerongo 31 ose gosoma gutirimbuka 10 oika emerongo 31 nkoro kekirenga inkitobwenerete gwancha korwa ase omonto abasongo bagoteba the intrinsic etobwate intrinsic na extrinsic ndobwate bintu byaime ne bintu byarari byaisiko lakini kero kuligiri gitabu kimerengani yemerongo 31 10 goike 31 ekebunge ebyo igokonyoranga ogogo igokobeka ligo liri nene ase bintu bire ime y'omuntu bono tete goteba iga ekero okunywa mu mukungu ose mwanyoma ndiro musacha no mukungu omukungu onyo goikera ese kegwango agoteba nga rori bono ntindamanyereri buya ebintarigireti ne byaisiko aise kurigereria misi koruime aise kuri Gideon koruime arore value Gideon yabwate eyebuku nere kurigereria teri kurigereria bintu byaisiko nabora abeke suti buya yes lakini ime onyore gore sese yorosana igonga inare goteba aso kwareka kwane na kurigereria enkwaneye mete pastor naye kwandire mone korumeto akaniru chiombe yes oso akanire chiombe inga inchenale ko yerigereria nga twara na manyekero mwanyomanire ligereria the value omuntu oyo koruime yaye ebenkwakwa rori urakwa notikuchisese chikori value kyokagetekaro mbuna bagusito bwatenga otatinde kiria iga bono no mochoko meroberi abantu omuntu okure yes. Igo tigatoligereri the value omuntu nkia bwate koruime yaye onye mwanchanire mwabwate basis yengiye muna twabere tokwagacha ebosera bwenkase ekepindi eke onye mwachagete na Yesu na hande na umugokora na Yesu no nyaturakana dawe. Alright, nimeona sana marago ya bono Pastor karibu sana na kiwaka ne wasengo daigole bana ndio twakane twakora bari ko daiwa yes amategereri no yo mitamisi na goteba iga yes agende ko aretera jande nengiya igoro ya gwakana chiombe gwakana chiombe ego chiarengo musingi igetubuya kubwa mana bagusi oba igetebuya ekiagera ego bare gokini abana babo omongin abangina bakini abaiseke no mumuroki ni gesarate se somo gaka kalenderi chiombe ekiagera mangana sukuru tarenge no nyarenge ego barenge ise yes bamanyete ngatata nere ko iwera mama nere ko iwera yagera ba omwana okina umumuraga ko genda gojeria ko munyokia ngomba ko yebwata kabisa bako yerasa waro mumuro yisani na bari chinguru yes oyo baire ngidokora to munyomeri ba to mumuntu aye ndigyo muntu baje bari yo muntu bagenda ba umuntu ore de ripote nanyo rumise ka bumuya oborori bwaje buriga
no mumura na bari bo muiseke baburio nga aje gwaja gusigana na kyo mumuro yo mumanyete nero ruwa mangana mayegoro yo mumura bona abaibuli abamanya kugamba boka baka na Chiombe umumuro de urio genda bole to muiseke bagenda kuyi barento muiseke Chiombe na abaibuli bari gushugurikira SMU ase ensema yo konyuomeria umumurobo kisigani kyabeko bona ese mbura yake to tuera ne kero tu anyorte ngo mnato kunya gukina ibirengere binya guchenjia Yes. ubo digital bogaja mangana kanya guchenjia bago kanyoranga rero kare skuru yaja abana baito bagenda gusoma bakigirigwe binto ebyao bakamanya mangana mahao bakarua mangana ya bisarate mangana abaiboli bagasomirwa ogwetenenera iguru yoko babuya bona abana kare basomigo bagora baganza kunywa mabona batagete bono abantu bamajiti gutigara no musigo muya naba Kristo umwana okiriye kanisa akomudenga ya umwana one turi kunywa mo takore dinyangi Yes. tata nanjire isomo de bimbo atamali ayego konyoro muise kontebi bona abana bakumajiko barenge ko taka kumanyanga yo muise karukorwa isigani yatumwa Yes. yagera gusoma mulonyora umutebi utwenge na resukuru noyo Chiombe kyakana lakini bono kale nabaibuli batenerete bono iga Chiombe kyakorekana ekyagero mu murakorenta baibuli bamusyokera konga kita mama obeka maja mangeni bwato mageni omenda maji ni bwato mageni bono linde mageni ya kara mendira maji na ende baadhi ya miezi mbili na ndo mageni oseri na ndo leto yundi na ndo oseri ngobono gwakanira Ngobono ogwakanira onyega gochombera ewike ya mapasa maite mbaroro ase ekerege kiboyo togoteba nonye gwetera asomuro buri bwekanisa twarorire yabere bune bari ya pastor I think asobo kore gwa gwakira lituko kiro kende yanyarekanire gwachire gwa attend either ne nyangi osomuro buri bwe nyangi ebangire kigima lakini yaikariria so gwakana kwa nyanga ya uberaria so kwaranga naranga muroberi nabwo ati nomuya tato mwabunoje na baro morisi na baro mo pastor na baro mo koreria se kanisa na bara toke ngana understand it kwanyara ngaba nabukiro kende bakongati makoko kabisa watanga ya onye to kurwa Chiombe isano pona karatikana mbiya mono pastor tiekire kobeke ngane iboronge igoro buna yo korento musubati wateba ya menta mache nande mambi umuntu yo korreki tayo ona ari goteba nga abaebeso isano ogosomike bungo gyo 25 nsoma goteba iga inu abasacha mubanje abakungu baino buna Kristo yanjete kanisa naende akerwo monye na ase ngencho yaye elianyare ko yechena ase okoyesibia asa mache na ase ringana litangani abasacha mbanje tia bakungu babo Maitu murandi onde musani one naro okora nsomere bibungo bunebi ontebia umukungu tabwenerete gotebia umusacha I love you umuntu bwenerete gotebia umuntu onde nga I love you no musacha omusubati gabwena teba nga thank you mbuya mona ase okunganja lakini bono ase ngenjo yaikeire nga abakungu no bagwancha abasacha basacha baikire mbali mbanje tibakungu na kiekyo gekogera umukungu bonorore bwanja nimboya egento kiragere mbera ase nyuomeye ne Chiombe kigwakana lakini musacha ari gwancha umukungu yani umukungu gadenga uyo na ngakanira na atangakanira nima ete amisi na nganjete tari ngombe kigocha guthirisha nga na nganjete lakini asense moya abaibuli Pastor wanate nga ga akanire guso akaniro baste gwakaniro guso gwakaniro na akaniro na akaniro elikuwa ari gwakanu bono o amme chanero nkobere ekera to gwakana babugate value egento bagotwarire value goseri igori neri ngambara arigereria egento kiri nagote yoga intrinsic mbara arigereria omwana oyo obo kubanyuomera
N'uyo muhimu kia gocha koba gocha segendo ase esenga iga Bible ntore meire twasugume gente grande kere nyumo rande kuchigosareka in fact yamanya koba noise and messy egerenga rumaite chiombe na akaneta asoburu igo ngabo ngagete gatuko endrege pindieke abayibuli bali batotegerete batara akanwa kumugocha gwakanwa anjirana na kiri banjire gose no basese ni bagende mbache babarentere ni bombiamwa. Yabona sana Pastor Gideon. Pastor diga kijazo mbwanja kabisa ngaya ubwato ko mwando ngwa kigima. Maeterera ndaje ko ndoranga na bagaka bachikora na bakale ko rototo. Agwakera korera ya enga ninje ngicho go kwani. Koko gocho goli ko mukwani amaire pino ko muturinga no manyete. Hachokoro noche bakini rabona na kikore na kitokome. Pastor. Manyete. Kagori kia bono. Ikituli bono iga. Yes. Kiabirige kulikanu. Mangete bono aseto goja twasinyirwe emijando yaba nekero konyoranga okwoboa aba muraba mbali bamuraba kare bali bawete Bible agotokonyo no muibuli oteba tata na igure nende na atire one kinare kona bendo Atire. aba bono nero koranyome oyatagete nenda aseri unatagete nenda nyobu unatagete bono ige kogera ba kurikanirie amangana ye chiombe bono bwansu bw'ichiombe bwatosire ikie bono na bukubikiro muise ko efariu na watanga ko bwate babiri batatu nande basomete bono rero obokongu bwabeire ikie nabo akogenda na ndumu muro still agenda arema machomake amatebie tigagiyere genda bono bwate chiomba obwate no muiseke ono ari na bana bona ende kwenda kwa ndo olio nyomire kroke ndo wakanire bono yogotigeire oyo ansa nande ko liyesa guchia bono komanya bono ko konyora next oyo kabire kachire na no te bunju bwi chombo utaka ko bu mwabanga tena aro ko bono bwansu bwi chombe bwaera ike bono jiko kirenda abuja gotere na ende nando anse ko sinyuma onko igakobera chombe kira chombe nkolendo usina baje kurungolinda ono mwana wae kuchombe olende nando nyabaje kurubaje ko balinda ono je bintu ibintu nyangolinda ka arakolende marago boro macho morigeria sanga garagari kiago amo 90 marago baya bono nyako gwatari boria abige garagari kiago kwa gwancha ko bago gusanga mo 90 no gwate obo sibere mitanda ito no live abugetera a mainstream na bige namba ya SMS era setibiago sanga mo 90 oga kabali bari garinka kirokende na bari mwanya ko mo sonyomo asubwa ngwiba mparo pasta bagento ko bagwetera makongo na haroro gotanga ya inche boro nonye ali orinyo merete uyole tata biara rero kora no amaskani ya rero nero kare kumbugire siminga mwana na kiyaba na kiwakora na rero nando tegete umwako yoere isebo saiga utarakora kinde uko understand ni kulinga igwachie tege kogera na bera nyarika na manye tobore ubwane tinanyara wikera ura kina bokora ngomusu usuguma ngororo nyuma tutaraenda sogo suguma oise kuligerera chinyoma chinyinge chichinyangi chiakoriru nabo chikorokana kiri chingiya kigali kiro kiprado I have witnessed chinyangi yange ibere isato umuntu akoendoso ari den egere abantu baroranga inyangi nero ne ligori yakorende toki yalingi bono etukari kotsege tukurwa segetabu kiemerengani 22 isa na iberenga tema mono tobo musomba bwo imukia madeni yaba gekora kuimuki kuko musomba boro nonya no muiburi oyo gusuguma na bekunyareka nasugume umwana oyo munywomerete aenda abugorie edeni baja kwanururwa mabati kurwa se nyumba iganga kinyomo kiyamunekire bama abasaha bange ntuana ko batebye kanisa yaito yegi Adventista na ki tindanyoromo maite mbali courageous bon akoranga samanda mano no kabali courageous bon lakini asenyu omuntu obatebiga mwali gwanja esabateye moche no mwanchio mukorerwo gusaba asini ya YouTube ire kanisa igo konyora libaga abasaye bande bakora kinyangi bwango bwango lakini abasaye bange bo nige belingetenga nimbwate kibesa ngo cyagwakana igaliye kumbukorerio mukungu abantu ugo batete ko abantu bakorera kinyangi lakini basoira asa madeni ayibagenderete gwakana nanda akorente conflict ogweta na asinka asengencho umukungu bonera amanyetenga
aye tata amisi njiri kwende kirandi kurusa ibere amangana kwa chigariri bona agoika nyomba kwa madenga nema turi kwanza turi kwa madenga ne lide ndiye nyangi ngwakana igona bere buyanga amoibori gukwarorire omumuro onyuriru na mumanye buya manye umwana okonyomere akuna haja yoko musuguma tiganya sabaseni ebintu mbache barente intomba che valete right sirinde nyara ko baba remereri yake twaganya pastor bono tukonerange engane yenigo no gwakane daurie nkomegi kole enkaya bani stable ekogero mondara bakomenya na wasuwasi no musacha ne ukariskali okorike barua mungina kare garinga gusumwa nchiogo abogotengando chitara koni tina confirm ko boyo nige kwera tina kana pastor aseme jande yo dagakoba ne kerogo somi omwana oyo kwa mwire kos okora maybe olikiru omanya kunywomu aya ta nywomu na nyangi bagenda kwenga bamenyira amo bona kwa manya kwanza gwaka esabu ya masomo yes bono kwa manya kwanza go demandinga omwana onendo ujuma abajo kuro babere gosimba bere na kibona mondengereti ojo batebi nimbwate kekenganigo magaya mwana oyone noroja semoeteti nyento konyora 300 birorio tinko mayangi gekoba yes bona omwana ajikuru sorana nintagetegwa kana na sabire roni yes ganda akoni ko emia okana biote batini yimba sobajiro londa komotigirego bono magete esoba kongbo ko jabwa ba kera gwa sugumire mono paka kwa bagechiri yes na bara bono konyora mbara araba na buya ngoja go ikabara so museko ya korokie mbugete pamenya ko ngiri udinga na bangaise obona isazo suguma oyo na bangaise bona bante kabira aba bange abo kibaetana konyora banga baswaje banga bagiye gwetenenera ne amangane point ene na yamogeje tine kera gwekaniti guise yes tata getagwekani guise ata getamangana ya tigugo lakini ezinge injo isa sumete bone kera so ira madeni aya kanire kwaza kanyanga dingana bune iri ya retro mojando dingana gete ya tuiwe bi kwa affect umuntu mai tutageti nyen etoeta na komo onde ngani tata yes yes gusuri fa abana bano yorwari te gusuri fa undi ite kiritu abuna tubune yoka ega tukurane naye lakini agero yuko weka ni kujimagega ngonga isonga iguna sumete nabona ina kan korete iga ganserita agatote binganye sugurite iyo muri gokora nyangi tugachie rupi pakama litukolika baka bona mangana bunaya okunyura ni kuria okuju affect umuntu Bienvenido sana maite ekera bantu akonyuma nabona bayigunda bwene tabena na visionary ke kuboria Dr. Goroga Dr. Daktari Shadrack Muturi kuruchisemo kya Sironga akuboria ntegetengo boria Pastor Gideon akuboria how do we base the traditional dowry presentation with the modern Gen Z amisi akuboria I'm asking kitambo dowry ilikuwa inajulikana tu ni ng'ombe zinapelekwa kwa kina msichana siku hizi we can do it with money what can we say about it Pastor mai engombe ya wata maskani bono mono kubwebe se squeeze toko na no mai toko ra kuri kuri tanga elibu 100 ndaira nake lakini ngakiro nya ne chome no nyibire go se yome are gotemo na bego siku ngayo muchando le Pastor Gideon muchando tingagere tinga nole ase chiombe korwegwa gose korukibesa anda nene buna intwekero twari konyuma gokoranga maybe asenkara ali kurigia bagaka bateme chiombe baike bairane umuiburi yande sikuisi abaiburi banda bange bale bamenyete no nyine chitamu yes akoboli nga urande etera chiombe rende nga ingoja gutugira ai town ya bidding ati gomurigerie besa ere equivalent na kwiri mwakora gente tekiek muigwananete igotingagere timaeti pastorato beke buye miaka yabo onyekero bale guisaransa baligiri na bagaka bali igachiombe nchi abwate meaning mono ko bwachi besa abuno ontarama lakini nabe kunyarekana owakaneni ibo asengencho balimo kuba nabwo gusoko nyomera na umuko igwanana na baragotenga yaya onye kubwate besa orente lakini onye kubwate besa nabo kugora chiombe orente igo tingagere tinga nebwate any difference go settle ko implicate any meaning yetabwati
koba ne chiombe gose ne chibesa igotinga ne affect njera abantu bakomenya ase nyuma yabo ngoko banane ndeta chibesa no yagaka na chiombe Pia sala paso tara kwanera engane iyo ntegete okwanere nto kwana maiga e camera stracha giga engana kwabeka nga kurua enibo gose dauri ni appreciation na kero kenda appreciation mundu thao kubekera ekiwango gete taka watenga pasta mbia muno ngwe mia ne kuruga pono toko tanga ya umaite na ganyete bunenji. Is it really true madaba sa embara bakurenga things on the ground ziko tofauti? It is called appreciation lakini bintu to goetara ga yobona basa igo sabweni beye we are being given figures pasta egendege chiombe no go appreciate to kunyara koni muntu right to kunyara kugura muntu na inde obuya bwa bana aba bao banchane na inde umuise ko nya no umuise ko bwate akyabo muya ebintu ranyore kuruo ni bingi bigwe tikyombechi kera maskani karora kanire umuise ko akyabo muya embuya ye bwatane n'abantu baria amangana abe buya nonye tunyotura ngombe igokuba umwana omuya naraziga narairu ase umuise ka gokwanu buya onyori umwana injira abantu bakomotogi o family abantu batango kwa gwerite tata one kero atogiwe ayo muibori goso kazote gwakana bono kwebanga maitubuya buri bubwita masomo umuntu bagutora gidigiri lakini embuyaye ngende toy ugende nando uraza kwa bakumananga ntona umanyiri biya embuya ndo kumenya gusento kura ne buya kulinda sengi ndwa sugumire tianda kwa gendo lakini umuntu umuyo waita byengiya igoko egwigintu namasikani okurangiri buya unabona umuntu agoja kotebinga tale fulani uja kondora no turaje kuburi ngana mwaka nire no imagutuka oyo ngana mwaka nire bono tinko kanya bati kombori tiganta ngane bwakana para ni mwanjete kwa mwago je kondora ikona appreciation na ende chimbu takuburuka ni chimbu nchiramba angirita abana bana terera misho bangirita babo enchiroso meti abana bao kwamanye kuba onchura babire egorri kurusi kibeso bono nchitindibo bono tuli awao ekene binago tenga bono ega abantu babo ire chombe ekiaro kuchirenta na ndichirane none inyangi inyangi ni nawo kyasi bitu bijya igakobu ni kiplato kumbe bana bamba ateba netikene mumurata atebe tekene kiaye ikero muise kagenda takaumira alirudi akiona jombe jiko na biblia goteba iketabu ya Proverbs ikero tebanga oyo nyoriro mukungu onyorire entekia iginte kigionchore kerore kebekia koko giakaniro no moyo muya no yo kuira ka kwa iruchombe chireka okoigwete ngari muya bamenyete wakisonda umwana omuyale ekorenya gukwania nugo chiri no moyo muya na chibajinke amisi aiga se pasta abe kigende kibuna kebekire igo na tieka gukwana umusacha amwancho umukungu umayete gwanje to mukungu nabo kwenda kwarakwania mamumi naso nyomete koru gose kibaruchu bwancha nimboro omwana uyo itumbu yanko charo tokwania mbuya bamenyete nonye no gusugumuko akokorra abantu bawo gusuguma igono no mukungu ngo charo batainga dadi mwale korora renda kan gekogera mbaruji ngaye ne kiubiri mambira bora mosel lakini kuru muntu muyoko na kwara kwani mamumi no nyokobiara kwa mujira none sukali nga mama enali gweta iga nabugamba siomeli na bakore manga amisiere na hacha lakini koroje gwakirire miaka ebere mumenyete Nairobi kwaje Christmas watu omusubati na bakobulinga muntu yo ya tigamo tebi bono ngoja tole kolera ninje gokorora gorangi gwete Nairobi munoyo injera nyumba agoja saa sita igo mwana wena baroje ngwira naragi igo na into abasaja tigato banja bakungu baitu okubanja te minute okumwanje ke muri nyumba anja na bayibuli baye bakwani batarere omorembe goko banonda uri yiba uja ukobolinga ngora mbabwati araka ekora mbaro cyubwanja ni borase enke pakabalige formula atali liu wa keresi nga ana kiare alright narige go gadoli nke mto
mwenga kurujisemo chia kebiri gagoteba tuko pamoja kurujisemo chia kebirigo atangumorobiri nage tukobaga gweseni mono kigima no toge tuko tukwanera igoro yengencho enene mparo na bakonyana no nyomo sibati pasta kiro kende nabwatemeremo lakini ende nabe kunyarekana ereta passport yasoguyakanire dauri apime tatu missing ainyakane no chi project getata geto ko invest bado pasta na bakonyana abo bwate wasi na babwate chibesa tu asigeta geto ko kare project biri sato amono musacho lakini yaganyetenga tiga kwanza ale committee go chiraria don't you see ogo delay buno kuno koro kungo delay ikore emeroberi ya botambe yenyomo na gwikiranikiro kene emeroberi ya magendro se family ayinaro kiagera omo suba abanda abanyoma na babiri nago tebinga ekera matuka bamanyanire ekirenga kiangege gwango kyomwaka oyomo yes bamanyanire na bari shuwa ngoyere ntokore bintu oyere ndogokora bintu bono kwamanya kuro maitira mu wanchana no muise kamanya gusubuka enjiri family yere na baba ibuli bako baba be lakini enjiro mu muro yanchete mukaye ale abu atamangana maya kuja kumutenga erema ninche naye babere gotwa nyomanete bono ndende ndigichombe tokolendoki to akane mangana ndabako nyoro muise ko yo habire roni omoire bajire bahakana yes igera babwatanire botambe eso muchubu ataine omusik muisbati nero contribute mono no gwakana job nabaga dangeji inje bono iringa bono gwat yanko mentere tatwa ntuba sako chaywa yanko tirigo ta basini janako aya nduru bono kwanyaranga abantu abanjire baguchira amenjire ndobya bagupanga smart nambare ako chukurigire bakororanga nigonyugwete menya tindi mutangatange kino musaje yonzire ne uri abatebenga kuraka na buri ngeduru waka na liro tindo uchima ose ikera igaikuita menya tari mutangatange yes etabia abo ke familia abo teri ntangatange bono umenya konyango mumuruyo bintu mbali ko bwatana buya ne uri abatebenga nyibono nyibukate bono menye nyikura mutema akana no akane ngombe yemo ehene njembo musubule igoro lile tabiye gono yomo nere bwe committee yomo tare committee alright bego apasa go konerengana iyo fene ko benera gotabanga abange babasibati barero iga nonyi go baguchaya nabanyene ekiramanyete bali bakomera no esaruni gose no eroche omaete ago changa ona ikiruba utarakanirwo no inkyo kona sabana enale kubwatera nengane ya pastanga omusubati narolire experience omusubati okoimuka kweyakanira chiombe bataigwana netino musacha egeras ameki emyomeye aberororo abange batigere bakorigirete umusacha uyu manya koba weiro tagote nae weyakanirete nchikote no yakanirete ayebera igonga muna pastor teba goika mutware muchu understanding orengo muntu uyu tobwata ina sebintu tobasa kuwakananga tiganga kanena lia tanseri ngoko seriale na andu ine chibesa chiao ni chombe chiao geko gera ere taraba tayari onye taraba tayari no utwara chibesa tigaguwe yakanira chiombe tigo musacha aligi gosago akosabe bono ayomu kabesi gosoma ndenga ocho manyenga emeroberigete togokora nayo goja kuyikirania chibesa chikwairira ase down lakini to rukurwo mubuko gago kiranga gochiguyakanire inje bono aino chandeke njetali mechando yane eginto kende kuwabolinga kikwaboli muralia nabolinga kirokende aba subati mbaro bagende tuko bagwechaya kirokende kira bakomera nama na bande para batarakane rana bakonya kumu chencheli gali isko amatenga bono nkise nayo tarakane no nyembuli ogo nkonkagerete ngaba aba bakomo chechelia na mbataramanya nakirago tebinga mwanya bantu gotore semende na Yesu erega akurigereria ime aba barabu bakurigereria isiko na bekunyarika nabantu barenga bakaniru na pastor ati kirego teba na handi baseri gukuru chinyuomo chiabo including bakorete bakachinyange igo onye bakomochecheria nekero bataramanya value ya base bayebegete is different ne value yom inyomeye omusacha ase bayebegete barabwe bayebegete ase ebinto bikorokana lakini bekunyarikana ngabambare nyara value yabo mbamaete nga koruimentu ntuanchaine nonya tinda akanero
atwara oboremu amenya ase nyumo yaye bakenga kinya saa gwanja barudaori igo gukwana kora kuna bokore to uji goteneni bantu mbakwana lakini igekorokia ng'ang'a ibabegete value ya barabo bayetenga omukungu konyuomwa goikakanirwa chiombe mbaro batarakanirwa banyorera abana bakabaucha gwakanirwa ekero omonto akure ogokuminga igota igo muna bamenya iga takanete ng'ombe obwanchani iganjete egento kiarenge ime yagetari ebiarenge isiko Bimono sana. Engana iwa kwa nite ketenye tambo kuchia sipase kwa murigere omunari ga iga kuruchise mochia naro goteba agor kushadra ko from naro era ko bolia nga asubwango ya rokani nonye nga ikiro omonto asirire nari nonye amate koretwamo batanga yaya kiro kende gwetera sama kweli batebe condition yari unga yaya ka amishura kana chombe bire merobiri ndebiri tatema ekogendera buna mwanya bantu especially abasacha pastor. Why do we wait mpaka chinga kibune chikwanyora ngabono ne yamate ko gusira singi chugwa kana nonye ngombe na kitwa twateba ngo monte bange buya koko soe nyuomo ebange buya bangi ibintu umanyete ekero bangete nganta gete nyuome egere mbese butamangane nyuomo nganse ko kora ibintu bitangete birenderete ubwatigeze ndeto mukungu egere manyanga onarete manyago soeke upangite buya no musubati mwiso kuma no musubati gotebanga natagete nyomwe na inche mpange ibintu byane bwone igana iga mwisa kumirana moso aseme pango na omoko yomoko tebani ngumanyete meroberiero tuamanyire kube saba iboli baitoiga ekero moko gendera konya kosukwana no tokurora iga abana abatuanyorire ngo tobwata bare omwana oyo tokomubeke boarding ntokonyora bese maito omwana komubeke boarding oyo maite kure boarding agende secondary unaiko tigango tegeno ni ibiasara byao obigokea chiombe chigokea nonyine chiplan chigokea muikire standard yi aba ya muri lakini muina ne motaraka na ng'ombe muikire kigwange kibabwate bono ga mwanyo rire gisikyusiye ko ngiya bono ntwa experience to kunyara kugamba mangana ng'ombe ekiero no kupanga emirubiri yo kujikoleta cyombe kijya kuyugo ne cyombe kugura guisana bese ngiyo no kurikire abana abari expensive skuru yego soki kibese mweri utai tegege tinganiga hege tinganigo yatake tukujya ngorage ruri bintu bintu kujya bono kugusana ni bintu ebiko nekiyo tonga epange mapema kubwato mwana yomo ataraika preschool digichombe akana bwata no ibirega kurararwa kurasa babubasa totomente egere mogende kero mugo ikaro abarimo bana asugo tamanya bagutwara otoko batebya ikendo twaeteire bona bana bwo kubatanga mbigara mwanere tukubeka skuru ando akane ngombe tukubeka skuru akonyoro kogoke noni biasara ko bate no ubado sinegi usiki umwana gende secondary byango tengo gusieka ibintu binga abana bagusieka abantu balemerete bari gwatora bakongu bwabo lakini ndo bari twaitiro twahororire igolendo iko utotara akana togwakana nakiye dora ko ke kudanga bono igo yaika bakongu bako sema kwiriaba kwanyora bono mejando ya beire kongora kwachire no yo gotebyo yo ngatura akanero ngaembusa kunya koragera basura akano ingo tevinga ayari buone tayari buamisi ay marago tu omera nira ya tukugamba na mugo abago ka mo meni marago bagisa bunezi aramanga na kuwekana pasta kageta tu one point na kwa beira somoroberio bugosira no amakwiri kibatimbari ndenga achire na kwa sora somoroberio ngaya tata manyete nyarebe igo nere konera tara tema ngombe no nyaya mona kibono tokokora. What do you tell abasacha bari garisco abasacha chiga kichinyinge na butoko bekera amagoso lakini ndetengi no musubati umaete tuabere togoteba igoro yobosera bwenkanga abantu aba babere goikamo be aware buna pastor atebire onye na achire na propose gochia so musubati nga nintagete tonyuo mane nietakire no mukungu ya amanyenga inga kinde tayaranga na komunyuoma gekora na maete process bona bakungu abange bagoso aliuka
ocho oika umanya batanga gote no manyete yaya enyuomo na yabantu barenga babere koko so amubona Gideon nkonyuomole enyangi yaya tingonyara nyangi aya ya kawaida etoko ende lakini nubwate muna mono kero chinyangi chigoko gote ngo babuli nubwate sai no kwaliria kambuli no togoja gototereria lakini inkiobwat yaganeri abaiseke na baro bakungu bagoso wase enyuomo para amanyango mumuruyo kumunyuoma ingakie bangetangana naria mangana aya yabana atari guchikoba bwate tukangama bangetenga gakinya sawo gutwanjire twasoire ntubwati kende ntwe yariga nigo umwana atarajo so class 1 etuke koirire none ngombe yemoka Nimana sana mwancho moligereria nengana endito kigima kuruga gase studio tuna koyerera rende ase ekirenga yokoneke ntu abekire wazi aliagera tukava okorekana asu bwangwiga abarisia gosaba pastor bana mugwanjara na kigima nga yaberenga no bonchoreria. It's true no bonchoreria bororo ase nyumo agekogera no nyoko nyoro mwiburi karo renga ebese ya muburirepi abeko nyarekano tubra nirigo mpako buri nyaroka yaroche nga miaka ya ikiro batega baba bono na kinyari kanite na andore gaiga nkaga iga itoranyara muntu iga oikoira guchiagwo na atemari kongo gochari chako konya abana ba minogi ga maiga pasa tigango nakuburi na be nyari kananga chombe gikurwa umaiga chiarurwe na chichigosira obokora lino mmeremo ya botamba senga keko gerambaro bagoteba nga yaya chombe chi na chigo chigosomi bana ba mino kwanya no mwibuli gwakira enyaroka yawo matenga igo kwarwete ngeyo gatiga abana babinaba inkyo manye to kubasomeria onye to gotabyo musacho uyogo atoya no nyecho mbebe ibini bitamiro ibini bitamiro abantu bagotwara agera banyorere kende lakini enchira enyo kwende gocha una bono tiantebe muiseko ngokora nyangi chomba okoegwa nandi tigango tebi chiombe jina jokora shopping pi biage no gwati garosa biuti garosa pi oko ni nyana kamara gara tigara kam nandi ko atiga ira kamo chi family chire chiganire tia bantama bi nana bako nyole ngombe yatigara yemo nandi yakuri bono tindi ogendo kerio oko kenyora bine ke abantu bande okolanga nana bese yaba iguru nakora kende lakini bese jibi ngombe chirito liko chipangira kende kyare binte bituma tindi bigocha kubiaja no biraje bikokonya kase igendo kiribira umere mbikonya lakini tari opangire tari osomere mwana ya yemono sana chinga kichitondo je pasta chia toire chia sukire kegi matima itingana yago asubwa mutwini summary elinto nyebeka seribo elimo chia somwa nchumo ligereria mwate twakwanire kuruchisemo awe tutegetuko tunaro down igoro ya mangana ya adawri payment gochia se ichinyoma chetu pasta muya mono gonare goteba litanga nibuna nachagetenga abasacha banje abakungu baino umusacha wanje tumukungu oye nonye ni amate yakorwa saru useti umukungu na bekomanya ngaria umusacha uri nakoretete nanje to mwana oito igo no dawri te koba mechando ekero umusacha wanje tumukungu ho umusubati obwate nyumba nonya nere takuna gwechanda ngatura akana bono ritini ko chikonyora bana bayitanite babere gekora tinkomanyererete gekogera obwanchani buoka igo boisaine gekora inonya nebuku gegota nga love your neighbor love each other love one another komwanchaine nonya no gwaka noko nkoliko bakwangenjo yenkocha koba asengenjo ekemira gete gota nga toko konya gwatimukire to konya nakoba gokoeniwa lakini ekie ekero tararwa rene kwibangete koru ancho mukunguo na michando tego konyora yuko na kotwara chitangutangu mase nyuma yemona sana pasta ngana yawe mwali kigima asimara kwa nje nale bantu balioma boji kunyoma na kusemwa nyoma nile morabake yes epange buya ebintu bibere bikora to busuku ibikoretwa no kwiba mugo chikonara naraga mwiba ogotaru chombe once kwanyomire kwanyorera omwana oyo mubabere chochote chaweza kutokea iye kobo busuku akaro mubiro gotigu mojari tojikora ikinyoro kigo janga kora akana igo goja kwamanyu bubi kera bantu bibe tibagete kwaruete mbesa kwaruete bono tatangaste abakwere to karwa iye to kende kyakabire kwarto busuku umuntu onyoma bagende miremo
bachi banyora abana bamenya buya bakorekira ibintu buya none icyombe nakanete lakini tabwati nyumba umuntu umanya gutapati mbaye gusura umwana usira kwamenya koranga bono nalyo teneni amatanga bi turagaja kekore tubusuku nano umuntu urikire ebintu ebibere nyamwanchaine bikirani number 1 akana number 2 inyumba muntu uri kunywa muto bwati inyumba na ninyo koroje akanyombo kwa likiro mirememe nakanyombo bwata nako busuku injutagora rosi akanyomba kakega rosi biyega kaomwe kaganyenga chochote chaweza kutoke abantu kubole babiri batatu tukumanya ngeko yebora sale marako baya bona sekinje chinga kine bro moncho moriga dia twele bagitu kwa kirangambye muno asoka nege konyara ko bogusanga amona intuna bange bo agende to kwa kurigele kurugaringa ati abo mu kanaro kurukora temo kurukiza mu chekigoro batebanga nchino ndembe murobyo timbo ati uwezo bwo kurika SMS gose gwa kasimi kuri ndo murobyo no genda to kwa gosemye buya kigimo muri se jo cyama nabanda bange bagenda to kwa kubatia umurobyo nyara ko bakoneke chibi cyamanire cyago cyira senjiro wikirano nigakoro kwa Petra mo keira tunyara kwa batogo sangama nabagani bane nande wikira iwiki gocha asuranyara kwa batogo cha no murobyo noyo si topic cyanyara kwa bachiko ene kinga cyanyara kwa bachigo sira nagoterenia chinga chaito tokonerie oborigererio buya no botuko boteru chinga kibono okendra kwa bamo guseni wa mo nemero biri megata seni Ndizi TV Ndizi TV.